Okay, so we'll start our ascent. Rick, pila ka minutes, Rick? 5 minutes lang. 5 minutes na lang. 5 minutes lang. Really na scam ha. Time na to na. Oras 10:30. Okay, naka-surveil. Let's go. Ay. May cat. Surveil 1 kilometer daw, ani ang dalan. Tagaan tong idea, friends. Ano itong balay, oh? Lakpas na ni sa ato. Yan na siya ka-steep. So, from saan ito nga camp, Rick? Buko camp. Buko station. Climbing to the peak. 1.5 kilometers na lang daw. So, lapok ang trail. Tapos medyo taas siya. Col, may buntag, Col. Apel ka sa video, Col. Sige. Ay, tago kayo, Ron. Lagi? Nado ang dalan. So, daily advisable. Survivors lang. Daily advisable na mag rubber shoes. Okay? Ulan-ulan. Lalo na pag maulan. Yes. Oops. So si Auntie, for everybody's information, nag-rubber shoes na siya. Hangi o ka, may chanilas na. So nga dito ang Buko Station. Saka na may gamay. Ayan, camping. Ano ni Rick? Pila kami meters sa saka? 500 na.
So, Wala, 600 man. 600 meters. so 600 meters na lang daw. Ana si Boss Eric. Mas scam na pod me. Saka mga saka mga minions. So pick na daw sa taas. Ana mong guide. Sana mong guide. Pro na siya, pro. Pro scammer. Matumba. So, ang bugiro. Piyaw dyan na yung tour guide ba? Pro dyan kayo. Rick, paano daw si Survel? Pa-porter daw siya. Siya mismo ang sahon. Update. Mga ka-bundok. Eh, so, fog ang area. Medyo foggy. Nawala na ang atop sa tindahan. Narap tuloy as baba kanina. So, I'll continue my trail. And, let's run. Next pumping. Ito sa service station ng kapantay nationwide. Muna na, registration te. Doon na lang tayo, no? Dagan ko ta. Tapos palibot po. Ito yung how are you, So we are here now at Mount Loay. So the clouds are getting better. It's getting better. Sea of clouds. Please, clouds, give us a chance to see the beauty of the mountain. Okay. Tara ay. Oh, dito. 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 Okay. Go.
Putik laluma de. Lo kanindot. Madugay pa rin ito may pakihan. Ano naman? Oh, yung na tumakbo. Okay. Okay. Ay, nako po. Saan mo yung dalan? Uy. Skate. Marag di na ako gusto mo segunda sa mga survel. Ayoko na. Okay ra ang Mount Loay, guys. Makaya ra siya. Makaya ra siya. Piyong-piyong. Ay, sa magyan eh. Oopsie, oopsie. Ha. Oh, oh, oh. Hoy. Hoy. Saan naman na? Ano, puro naog naman eh. Ah, sila? Ha? Or lahi na nga grupo. Labit! Labit nyo! Erben, nakulbaan ko lang ang area eh. Yoko na! May lang naman ako kay pag ma-slide ko, musaka man yung camera. Scumbag! Ah! Ha? Lagi? Loka balon, tayo bato na ko din ang area. Asad? Ay, tama no? Dito. Kinsay nag una-una diri kage. Ang pro. Iskam kaya. Sabi dalanan eh. Ako na slide. Gani. Ah. Kita ay. Bugiro. Look at me. Ha? It's a pro runner. Diyos ko ning dala. Ay, nako ano ni sabay mag-trail runner. Ay. Recorded. Oh, naka-video. Yay!
Takot na ako. Slide ko ako sa pato. Oh. Sinilas ba na mo hangyo lang gamay. Ilom. I got dirty. I got sticky. But see, I learned. Never follow a pro. So this is my experience on my first trail run. First trail run na muddy ground. Ay, oops. Nag-step tayo kung sapatos. Uy. Ay, si gwapo-gwapo dyan. Problema namin. Relax lang mga kay 100 ko dari ah. I can see my spirit. Floating in the heavens. Di kakadagan di ayan ay nag-block. Ayaw. Di na nimo madagan uy. Yun lang ang pagbaba. Okay, wait lang. Ayos. Oops. To go. Should I jump or should I jump? Jump na mong nahong. Wow! Recorded na naman, bes! Ay mong monkey. Kaya nag-landing ko na ako. Ang short ang makuan po. Para na may idea, nako dress taas. Sila dito. Okay? Para sila mga best. No, so kailangan ako mo mag-monkey rin. So help me while holding this piece of ketchup. OMG. Okay. Ha! Oops! Oopsie! Ano yung boulder section? The boulders of Loay. Pati sa Thank you.